Бүгүн сэтинньи ый 17 күнэ бу билигин биһиги Майа сэлиэнньэтин Манчаары спортивнай комплексыгар киирэн турабыт. Ол курдук бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун гиирэ спордугар чемпионата буола турар. Хара нэһилиэгин хамаандатыттан биһиэхэ бүгүн бу гиирэ спордугар көмүскүү киирдилэр. Ол курдук Степан Коколов, Василий Плотников, Игнат Прохоров, Семен Избеков, Дмитрий Павлов. Оннуттан кэрэ аҥардарбытыгар булааны Сардана Катаева, Мария Романова уонна Яна Бурцева киирсиэхтэрэ. Билигин бастаан эр дьоннор киирсэллэр, онтон ол кэнниттэн кэрэ аҥардар киирсэллэр. Кэрэ аҥардар 16-лаах гиирэни анньыахтара. Мандатнай буола турар. Команда астаала. Янка. Ветеран. Привет. Тоҕус ноль бес. Так бүгүн 2000 сыл сэтинньи 17 күнэ бу Манчаары спортивнай чэбдигирдэр кииҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун гиирэ спордугар биирдиилээн уонна хамаанданы бастыыр иһин чемпионатын саҕалаары турабыт. Оттон бу чемпионаппыт биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун 2005 сыллааҕы комплексный спартакиатын түһүмэҕэр киирэр. Ол эбэтэр оттон сыл устата биһиги араас таһымнаах күрэхтэһиилэри ыытан кэллибит. Дуобат, саахымат, волейбол, стритбол, бу соторутаата мини-футбол буолбута хабылык хаамыска күрэҕэ чемпионаттар буоллулар. Ааспыт нэдиэлэҕэ мини-футбол, күн бүгүн буола бу гиирэ спордун чемпионата. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ Баппаайынан биһиги спартакиадабыт түмүктэнэр. Оттон бу күрэхтэһиигэ бу республикаҕа физкультурнай хамсааһын сүүс сылынан сибээстээн ветераннарга болҕомто уураммыт, урукку сылларга бу Мэҥэ Хаҥалаһы аатырдыбыт гиревиктэрбит сырдык кэриэстэригэр биһиги болҕомто уурдубут. Ол курдук Руслан Николаевич Корнилов, саха спордун маастара, кини бииргэ төрөөбүт Владислав Николаевич Корнилов, онтон биһиги Ахтан аһыахпытын убай брат бу Валерий Еремеевич Бурнашов, уонна Федор Еремеевич Керемясов, Иосиф Петрович Брызгалов, Ростислав Георгиевич Якушев, онуттан Валерий Иннокентьевич Захаров, ити бөкө олохтооҕо так аксакалбыт, элбэх мас иитэн таһаарбыт бу Петр Петрович Захаров сырдык кэриэһигэр Россия маастара Вячеслав Петрович Кычкин, Мэҥэ Хаҥалаһы элбэх сылларга көмүскээбит улахан ыйааһыҥҥа Василий Егорович Федоров, онуттан биир кыракый нэһилиэктэн Матта нэһилиэгиттэн, Мөҥүрүөн нэһилиэгиттэн Маттаттан үс маастар иитэн таһаарбыт бэйэтэ эмиэ саха маастара Василий Васильевич Скрябин-Идэлгий, онуттан Саха Республикатын сүрүн тренерэ саха сурунар спордун маастара Василий Николаевич Дьячковскай уонна Николай Егорович Андросов курдук дьоннор биир кыра нэһилиэктэн үүнэн сайдан таххыбыттара бу баһылаба сырдык кэриэһигэр ыытабыт уонна оттон холобура Чамыйка нэһилиэгиттэн Николай Петрович Захаров сырдык кэриэһигэр бу турнирга бу кинилэр бары бииргэ төрөөбүттэрэ кэргэттэрэ чугас аймах билэ дьонноро Туох да үрдээх үчүгэй бириистэри туруордулар уу харчынан. Ол курдук холобура призовой фонданы холобур быһыытынан этэр буоллахха бу 75 кило ыйааһыҥҥа Руслан Николаевич Корнилов сырдык кэриэһигэр 20 тыһыынча призовой фонда, ол эбэтэр чемпиоҥҥа 5 тыһыынча уонна 3-2 тыһыынча диэн буолар. Хэп. Онтон бу ветераннарга болҕомто ууруллан, эмиэ итинник же призовой фонда барар. Муҥутуур күүстээххэ чемпионат ыытыллыаҕа. Бу манна бу гиирэлэр тураллар. Төрдөн киллээх гиирэлэр бу Баһылай Федоров дьарыктаммыт гиирэлэрэ бу манна муҥутуур күүстээххэ чемпиоҥҥа 10 тыһыынча, 2-3 миэстэҕэ 2 тыһыынча. Онон ветераннарга бу күрэхтэһии бүгүҥҥү күрэхтэһиибит сүнньүнэн протокол сүнньүнэн ветераннарга болҕомто ууран бу биһиги бу манна күрэхтэһиибитигэр Баһылай Баһылай Скрябин идэлги кыыһа туруорда. Кини Саргылана Васильевна буоллаҕына бу чемпиоҥҥа 15 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 10 тыһыынча уонна үһүс миэстэҕэ 5 тыһыынча. Чэ курдук уонна биир дойдулаахпыт ким Надежда Васильевна Егорова ыраах Ньурба улууһуттан Антоновкаттан бэйэтэ эмиэ мин дойдубар лептабын кэлэрэбин диэн бу биэс тыһыынчаны ыытта бу буоллаҕына кэрэ аҥардарга эмиэ протокол сүнньүнэн оҥоһуллар гиирэҕэ бары гиирэҕэ ыытыахпыт уонна туран бу Баһылай Федоров бииргэ үөрэммит кылааһынньыктара сэттэ тыһыынчаны сүүрбэ килиэһинэ гиирэҕэ эмиэ заявка быһыытынан кэрэ аҥардарга эмиэ күрэхтэһии былаанныыбыт күрэхтэһиибит командай ол эбэтэр үс бөлөҕүнэн күрэхтэһэбит манна кэллэр балыктаах так мэлдьэхси чымыйкы так уонна хаптаҕай Майа, Хара нэһилиэктэрэ ону тэҥэттэн бу манна бу мандаты үчүгэйдик көрө истэликпин. Быйылгы сылга хайа да сыллаар элбэх кыттааччы кэлбиттиэн сыаналыыбын. Онон күрэхтэһии таһыма мин санаабар сытыырхайыаҕа. Ветераннар дьоннор 32 хүбэт эттээх диэн буолбатах. Барыта хүбэт эттээх кииринэн барар. Маассабайска диэн. Кэрэ аҥардар уонталаа кииринэн күрэхтэһиэхтэрэ. Чэ курдук ото күрэхтэһиибит этэҥҥэ ааһарыгар баҕарабыт. Кытаанах туруктаах дьарыгы тулуйар уол омук ыччата куруук инникки Сарсыҥҥы үтүөтүгэр бигэ эрэлли Иннибит хоту өссө күүскэ хардыыны Оҥорор буолбуккун табыллан үүммүккүн Бастыҥтан бастыҥнара эн эбиккин Бу эр дьоннор киирсэ тураллар билигин. Бу эр дьоннор буллаҕына хүрбэ түттээх киирэн анньаллар. Ол курдук бу биһи билигин кэннибитигэр кэлэн киирсэ тураллар. 75 киилэлэр, 65 киилэлэр, 65 киилэттэн үөһэлэр. Онно ол төрдүс помоска ветераннар киирсэллэр. Билигин оттон бу көрөрбүт курдук биһи кэннибитигэр Хара нэһилиэгиттэн биһиги представительбит Степан Коколов киирсэ турар. 75 киилэҕэ биһи хамаандабыттан Хара нэһилиэгин хамаандаттан Степан Коколов кииристэ. Дьэ, Степан, эн гиирэни астын, оннуттан бэйэн санааҕын үллэһин туох дии санаатын? Аа, туох эбит? Мин бэйэм көрүҥүм буотах эбит, ыарахан баҕайы эбит. Хастас тыгыный? Иккитэ. Олох ыарахан эбит да? Ыарахан эбит. Олох мин көрүҥүм буотах эбит. Онтон бэйэн холонон көрдөҕүн дии, ол оннугар буллаҕын эн хамаандаҕар ноль очкону биэрбэтэх буллаан. Оннук буллаайа. Очоҕуна мантан аны гиринэн холонон көрөҕүн дуу, или бэтэр сөп буолуо диэтин дуу? Та хайдах буола көстөн иһэ о. Бу Степан буллаҕына аны хүрбэк кичи ыһылаҕа эмиэ Комплекснай спартакиада чэрчитинэн Баппай бирииһигэр хапсаҕайга киирсиэхтээх. Онно хас киилэ киирсиэхтээххиний? Биэһэтте. Биэһэтте түһүрэхтээхпин өссө. Билигин баарын 62 этим. Түөрт киилэ. Аччаабыта. Быраҕыахтаахпын. Сөп. 75 киилэ ол отайан тиийбэт буоллаҕын дии. Бүгүн биһи бу гиирэ күрэҕэр комплекснай спартакиада чэрчитинэн гиирэ күрэҕэр кэлэммит хара командата кытта сылдьабыт. Командабыт таһастаабат толору киирдибит. Бүгүн уопсай бу гирэби көрүҥэ предпоследний буолар. Кэлэр нэдиэлэҕэ средаҕа Хүрбэкки найаапка туох буолуохтаах, хапсаай буолуохтаах. Онон бу уопсай түмүккэ бастакы группаҕа үһүс сылдьабыт. Майа Төҥүлү команда кэнниттэн. Төҥүлүнү кытары дьэ где-то эмиэ алта очукуонан бысыһан хаалан иһэбит. Кэннибитигэр Павловскай эмиэ алта очко курдугунан биһиттэн хаалан иһэр. Онон киирсии тыҥааһыннаах. Бу үһүс миэстэ иһин мыдьаһабыт. Бу билигин кэлэр хапсаҕайга эмиэ толору хастааптаах киирсэрдии бэлэмник хамаанда туруорунан оҥосто сылдьабыт. Бу нэһилиэкпит туһугар кыттар спортсменнарбытын бу хамаанда туһугар киирэн бүгүн эмиэ кэлэн киирэлии сылдьар дьоммутугар барыларыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһи ыҥырыыбытын ылынан кэлэҥҥит бу спорт любой көрүҥэр барытыгар кыттаргыт иһин. Тон инникитин даҕаны харабыт спорда хайда турдун. Онно тэҥҥэ бары бииргэ биир санаанан үлэлиэхэйин, кыайыыга дьулуһуохайын, дьулуурдаах буолуохайын. Баһылай. Дьэ бу биһиги билигин бүгүҥҥү Мэҥэ Хаҥалас улууһун чемпионатыгар гиирэ спордугар Хара нэһилиэгин командатын хомуйан киллэрбит сүрүн тренерэ Сардана Никентьевна дьара командан туһунан уонна составын бэлэмнэнии хайдаҕын баһаалыста сиһилии кэпсииргэ. Оттон биһи бу Хара нэһилиэгиттэн команда толору киирдибит. Бэлэмнэниибит оттон мөлтөх, но бары ыйааһыммытыгар баттыбыт, хамаандабыт толору, онон үчүгэй. Онто киирсэбит диэн сыаллаах соруктаах кэллибит. Дьэ бу бүгүн Мэҥэ Хаҥалас чемпионатын гиирэ спордугар биир ытыктанар бэтэрээммититтэн Гаврилтан биһиги туоһулаһыаххайын. Дьэ Гаврил, эн бэйэн гиирэнэн хас хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Тан аҕа үс сылтан хайаан дьарыктанан барбытым. Чыамайкыга, оччолорго Павел Дьоскуоскай, Николай Захаровтар уонна атын да уолаттар дьарыктана барбыттар. Онно кэлэммит сыыйа кинилэри кытары дьарыктаммытым. Онтон 84 сыллаахха манна сельхозтехникалары киирэн бараммын Петр Захаровтаах Николай Тастыгиннаах кытта дьарыктаммытым. Онтон 85 сыллаахха Дьокуускайдаа тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэххэ киирэн баран Солдатов Александр диэҥҥэ юность стадиоҥҥа дьарыктаммытым. Уонна билигин ити Республика старшай тренеригэр Росовскай Баһылайга дьарыктаммытым онтон кэлин. Хайа нэһилиэк хамаандатыттан киирсэҕиний? Билин Чамайкыттан ветераннарга ити кэллим. Хас хас киилэҕэ? Свыше диэҥҥэ ветераннарга свыше ыарахан ыйааһын. Сөп, оттон бэйэн санааҕар туруккар хаста анньабын диэн оҥостон кэлли? Оттон хайдах туох көрдөрөрүнэн бу. А так кыайбат буоллум, бэйэм уже алта уонум буолла. Онон уже хүлбэт үөттээх киирэ ыарахан буолбут. Били алта уоммун иин бу эһии туоллахпына уон алталаах киирэҕэ көһүөм диэммин ити Россияҕа бараммын боруобалана көрүөм дии сылдьабын. А так билигин дьарыгым олох суох почти. Оны это 13 сыллаах Манчаарыга анньа сылдьыбытым ветераннарга. Бу мээ хаалас улууһун чэйин көмүскэ. Онно ахсыс буолбутум. Оннук дьэ. Онтон бэйэн олох үчүгэй бэйэҕэр бу олох үчүгэй көрдөрүүм диэн хастаан ньаһдьыбыккыный? Оттон 1990-лаахха Баһылай Манчаарыга Бэрдиэстээххэ үһүс буолбутум. Онно үчүгэй көрдөрүүм этэ. Аамай үчүгэй көрдөрүүм ол. Уонна бычыаттан бу Барнаул диэн Алтай куоратыгар бараммын ветераннарга эмиэ иккис миэстэ буолан турабын. 2014 сыллаах, 13 сыллаах. Сөп дьэ Гаврилга махтал буолуохтун ситиһиини баҕарабыт. Дьэ бу билигин Аҕуһун биэс киилэҕэ, аҕуһун биэс киилэҕэ Хара нэһилиэгин хамаандатыттан Василий Плотников таҕыста, Айыллаан культура киинин директора. Ону тэҥэ аҕуһун биэстэн үөһэ ыйааһыннаахтарга таҕыста эмиэ Хара нэһилиэгин хамаандатын чилиэнэ Игнатий Прохоров. Көрөгө курдук төрт помоска төрдөөн бааллар. Бастакы помоска бу 75 киилэлэр, 65, 65-тэн үөһэ уонна ол төрдүс помоска бэтэрээннэр. 75 киилэ. Василий Плотников, хайыһардьыт Василий Плотников кини кыттыбатах көрүҥэ суох. Ох саа барыта кыттар. Хара хамаандатыттан икки уолаттар тахсаннар гиирэ анньа тураллар, үрбэт түөрт килэлээх гиирэни анньаллар. Дьэ уолаттарбыт ситиһиини баҕарыаххай. Спортсмен кини барыга кыттар многоборье ыстанар уонна волейболист ааттааҕа. Уонна төрдүс муоска Мэҥэ Сулуһун сүмэллэтиман чилиэнэ Сергей Хастаев. Сергей Хастаев оттон гиирэтин туппатаҕар аатта саҥа классик техникалар динамик буолар. Дьэ таһыныкайын Василий Плотников кытыктата. Василий Плотников 19 элбэх үчүгэй. Геннадий Прохоров кэпсээтэ. Геннадий Прохоров. Дьэ бу 85 киилэҕэ Хара нэһилиэгин командаттан Василий Полотников киирэн таҕыста. Дьэ Василий, хайдах астын диэн аатыҥ? Это бэм холбо нормально астым. А так сүүрбэн энньэм диэһэ кэлбитим даҕаны бииринэн тиийбэтим ыстаап. Ол ата 19 тастын. 19 тастым. Хара командатыттан Игнатий Прохоров 85 киилэҕэ үрбэт үттээх киилинэ бу гиирини анньан таҕыста. Дьэрэ Игнат хайдах астым диэһэн аатын бэйэн санааҕар санааҕын үллэһин. А он без семя свыше я. А он бестен свыше. Ха. Это бэбэ хаана ньуодан Москвы наст. Хас тастыгыный? Хүппэ хаса диэтилэр. Биир да хаста. Атаан бу бэйэн хапсаҕайынан волейболунан иэн дьарыктанаан дии. Гиирэ туох атыннаабай? Арааны бычын бар төлө диир. Таххан таххан атаҕым халы буолаата. Мантан то гиирэнэн дьарыктанар ханалаахын да офто. Гиирэн дьарыктамаппа. Атан бэҕэр холонон көрдөҕүн дии. Холонон көрдөҕүм дитте. Боробулаан көрдөҕүм. Хаана ньамадаан бастыгын аст. Все. Сөп, дьэ махтал. Биһиги иннибитигэр билигин аҕай бу анньан таххан турар Хара нэһилиэгин командатын представителэ Семен Өзбеков. Дьэ, Хэмэн хайдах астыгыный? Онно хастастын? Анньар кудастым. 15 астым. Кими это кайбытым да хода. Кими это оны аахпатым. Сизде докторым, соперниктерим күүстээх пайдандар. Бата спорт ветераннары, спорт маастардара атын көрүҥҥэ Үчүй баатык тэрээһиннээх баран иһэр. Хас 85 киилэ астында? Ох, свыше. Свыше 85-тен сөп. Бэйэн оттон киирэнэ хаһангытан дьарыктанааны? Ох, олох дьарыктаммакка. Олох дьарыктаммаппын. Эрдэ ньаа дьуутун? Олох дьарыктаммаппын. Эрдэ эрдэ анньар этин. Күрэхтэһиилэргэ биирдэ эмэтэ киирэн ата астарааччылар. Итинник. Дьэ хэмэҥҥэ махтал буолуохтун ситиһиини баҕарабыт. Дьэ бу Хара нэһилиэгин хамаандатын кэлэҥардара Мария Романова уонна Сардаана Катаева бэлэмнэнэ сылдьаллар. Кэрэҥардар киирсэн аҕалаатылар. Бастакы поток барда. Мария хас ыйааһыҥҥа кисээни Мария? 65. 65 киилэ. Дьэ уонна Сардаана? 65-ке дылы. 65-ке дылы. Тагатаатын кыргыттар ситиһиини баҕарабыт. Чөтү бэлэмнэнин. Один старт. Дьэ, уолтала киирэ. Бу киирэҕэ буоллаҕына, эппитин курдук абсолютнай чөмпүйүөҥҥэ биһиги тутулаахпыт, Хорообуттан төрүттээх, билигин Ньурбан Тоноппутар олорор. Ньурбан Тоноппутар олорор. Алта. Надежда Егорова биир дойдулаахпыт гиирэни утумнаахтык дьарыктанан саҕалаабыттар бу хаста сыл буолла кини мин дойдубар бэйэм санааттым кэлэрин диэн кэрэ аҥардарга билии олохтоото 5 тыһыынчалаах сумма уу харчынан ол протокол бэрээдэгинэн туттарыллыаҕа сөп так билигин үһүс бастакы муоска тиэлиги представителэ Валерия Трофимова тоҕус уруогу орто бу санаан көрөр 16 киилэ диэн эрдэҕин чэпчэки буолуо оттон. 15-тээх биэдэрэни киһи балай эмэ ырчаахтаһан илдьээччи. Ханна эмэ уу тоҕор буоллаҕына ыарахан ээ. Ону санаан көрүҥ, бу кэрэ аҥардарга биэйээһин хайдаҕын. Таакка билигин балары помоска тахсан тураллар, үс помоска Анна Сосина, Мэлдьэхси уонна Яна Бурцева Хара. Анна Сосинаттан культурнай спорт истибитэ курдук кыттар. Дьэ уонна биһиги саамай эрэнэр биир эмиэ гиревикпи бу кэрэ аҥардарга республикаҕа элбэхтэ кыттан, элбэхтэ миэстэлэһэн республика команда кубогын призера Яна Бурцева тохсун бу туох спортивная династия аҕата Прокопий Дмитриев тапталаата Хараска Броня норуотка бүтүндээн биллэр. Кини дэгиттэр спортсмен. 30 30 Анна Сосина 30 Прокопий Дмитриев кини Так, кини тан многоборьеға Туохха баһылама спартагатыгар тугулуга многоборьеға бу яна бу кыттан турар. Икки аҥаар мүнүүтэ буолла кыттыбыттара. Так, бэлэмнэниэхтэрэ Хараттан Сардана Катаева уонна Наталья Соловчукова. Бэлэмнэнэллэр. Салгыы Яна Бурцева кытта турар. Бу кэнниттэн Марфа Макарова уонна Мария Федорова. Телегон улаантыка. Дьэ күндү доҕоттор, бу гиирэ спордата бу бааннарга баар убайдар традицияларын хайдара улаханнык ол планкаттан түспэкий диye ыта хахара Бүөтүр телевидение саҕана аҕыс сыллар ортолоруттан аҕыс сыллар саҥаларыттан да диэххэ тоҕус сыллар икки тыһыынча сылларга мэҥэ хамаандата курдук иннигигэ көһөдүктэ билигин эмиэ Эйэ-дэхси иһин кыттабыт, үс иһигэр билигин тиийбэт балаһыанньа үөскээтэ, тиэхиньикэ билиниэххэ наада. Холобураттан билигин инники үөһүгэр улуустар Үөһээ Бүлүү, Нам, Чурапчы, Уус Алдан, Хаҥаластар үрдээҕин тардыннылар уонна Дьокуускай куорат хамаандата олох күүстээх, оннуктан биһиги дойдулаахпыт Хаппаҕайтан турда Илья Егоров баар. Дьокуускай хамаандата Сүрүннээн республика Горная онно Надежда Ньурба Захарова Лена Ньурба күүстээх ким Алена Владимир Горнай Захаров Лена Ньурба Алена Владимир Горнай Илья Егоров Иван Хаптаҕай Павел Макаров Иркутскай Лена Гуляева Орто Халыма дьону курдук күүстээх састаап билигин республикаҕа ааспыт чемпионатка бастаан турар. Онон дьэ бу команда кубокка сэттэ ыйааһынтан биэс зачет эр уоннаттан икки ыйааһыҥҥа Яна Бурцева үллээбитэ Барбат. биэс мүнүүтэ буолан эрэр. Үлэлиэн наада до конца. Яна Бурцева тохсун түстэ. Бу күн иккиата. Дьэ биһиги Хара нэһилиэгин командатын көмүскүүр, кэрэ аҥардарга свыше яһаннаахтарга Яна Бурцева өтө күнүнэн. Өтө күнүнэн. Дьэ Яна эн бу 16-лаах гиирэни астын, дьэ хаста астыгыный? Тоҕуһунна. Тоҕуһунна. Ити чөлбөҕүн. Дьигинэ аҕайах эти. Республика элбэхтанньаллар. Бият улууска тоҕуһунтан. Дьарыга ох киһиэхэ хэп. Бэйэн бу гиирэнэн хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? 2010 сылтан Куприянова Екатерина Егоровна көҕүлээн маннык туохха комплекснайга кыттан хаалаабытым ааммыстаан. То онтон хайаан уже республика чэһинин көмүскүү барар буолбутум. Онно сатыылга тэбини. Ото бүгүн өссө элбэҕи анньыаххын сөп туруктаахытын да? Улахан дьарык суох, ол иһин инникке эрэммитим. Сөп, дьэ махтал буолуохтун Янаҕа эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ бу Хара нэһилиэгин хамаандатын тренерэ диэтэхпинэ ыһыспатым буолуо, оттон бүтүн республика даҕаны аан дойду күрэхтэригэр кыттыбыт Хара нэһилиэгин хамаандатын представителэ Сардаана Катаева үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу бүгүҥҥү Мэҥэ Хаҥалас улууһун чемпионатыгар гиирэ спордугар эн хастастыгыный? Мин бэйэм биэһиннастым. Ата хамаанданан буолана бу билиҥҥи туругунан Орсин ортоку иһэбит. Биһиэхэ улахан ыйааһыҥҥа дьахталларга Яна Бурцева бастаата. 65 кыл ыйааһыҥҥа Мария Романова үһүс буолла. Онон бу кытта сылдьар, кыттыбыт спортсменнарбар бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Бу сөбүлэннэрин сөбүлэһэннэр, бу маннык гиирэ курдук ыарахан көрүҥҥэ патриоттар буллаайы ол иһин нэһилиэктэрин чиэстэрин көмүскээн кыттыбыттарыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Онтон бу эн анньа тураҥҥын туох оттон ыарахаттары көрүстүн бэйэ? Ото дьарыга суох буоламмын киирэм арыччы ыарахан соҕус буолан биэрдэ. Ол да буоллар иһин бэйэм кыахпынан оттон кииристим. Аны буллаҕына маннык илиин атастаһыннара сылдьар эбиккин дии. Аны ити быраабылата хайдаҕый холура биир илиибинэн анньан баран иккис илиибэр көһөн бараммын төптөрү биир илиибэр кыайан көспөппүн да. Һоо оннук көрбөккүн. 10 мүнүүтэ билэн бэриллэр. Онно биир илиигинэн холобура уҥа илиитэ хаҕатах уҥа илиигинэн Полностью үлэлээн бараҥҥын, хаҥас илиир көһөрөн баран, оннук полностью 10 мүнүүтэ иһигэр анньыахтаах. Ити курдук доҕоттор, Сардаанаҕа махтал буолуохтун, сөдө ситиһиилэри баҕарабыт. Спасибо. Кисиннэ Киреева зачет берді боланнар. Лила Семенова зачет берді бұл чөмөкө представители Гаврил Григорьевич Кекене Артем Романов Олоҕун аргыһа тапталлаах кэргэнэ Мария Романова. Мария Романова дэгиттэр Күндэ дэгиттэр бу күүстүгэр бастан тыһыыннар утумнаахтык дьарыктаммыттар Алексей Курска дьарыктана сылдьыбыта. Гиирэҕэ даҕаны бу талааннааҕын көрдөрө турар. Бэйэтэ Хаҥалас улууһун Дьөппөн нэһилиэгиттэн Киристээн Бутуктаах. Көрбү. Маннык киһини Артем Романов киһи да буолбатар Мария Романова бастык түһэн оттон эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх. Молодец, дохсун түһэн. Бу Айыллаах тутар үлэһитэ Колоннаға иккини колонналарга сааһынан киирэрин Майа командасы бүтэһик киириэҕэ уонна сааһыларынан Мария Романова. 65 киилэҕэ дылы Хара нэһилиэгин хамаандатын представителэ Мария Романова дьэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ Мария эн хаста астыгыный? Биэһэн иккитэ. Онтон халгыы өсөлбөхтөн иэххин сөп этэ дуу, лебетер сэниэн эһиннэ дуу? Тоҥо либинэн хин барыхпын хөп курдук быһылаа этэ даҕаны халтырыйаалы хаҥас ливер көһөрөн бэйэм кыахпар үчүгэйдик астым. А так хаһан даҕаны инник биэһин иккитэ аспатаҕым урутунаар уон, үрбэ, 15 буолааччы. Бу бүгүн хаҥа биэһин иккибин. Бэйэбэр личный рекорд. Онтон дьарыктаммытын? Һоох, биирдэ дьарыгым һоох. Бу диэн көрдөххө үксэ бары дьарыгы оһох кэлбиттэр быһыылаах уонна дьэ кимнээҕэр элбэҕи астылар. Оттон Мария эйиэхэ бу нэһилиэгин чэйин көмүскэрин иһин махтал буолуохтун уонна эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Бу биһиги ньибитигэр турар балыктаах бөһүөлэгин баһылыга Александр Валерьевич үтө күннэн. А үтө күннэн. Аха. Дьэ бу балыктаах командатыгар, ото бэйэн командаҕар дьэ төһө ыдьаҕыный? Ото биһи бу толору командалаах кэллибит, ыйааһын аайы дьоннордоохпут. Ото киисии буола турар, пока аттын үчүгэй курдукпут. Оттон халқы киисэбит, билигин бу ветераннар бүттүлэр, кыргыттар хааллылар. Оны таһынан ветераннар рывоктара уонна эр дьон рывоктара хааллылар. Онтон балаһынньа үчүгэй курдук. Оттон ыйааһыҥҥыт барыта туолан кэллэ. Аа толорубут. Онтон бу бүгүн буллаҕына бу сок спортивный комплекска буллаҕына гире спордун чемпионата буола турар. Онтон бу иннинэ бу комплекснай спартакиада чэрчитинэн элбэх көрүҥнэр буолан аастылар. Онтон бу кэлэр нэдиэлэ Хүрбэкэ чыылатыгар Аллараа Бэстээххэ Бапай бирииһигэр хапсаҕай күрэҕэ буолар дии. Онтон бу иннинээҕи буолбут күрэхтэһиилэргэ оттон эһиги бэйэҕит билиҥҥи туругунан хайдах иһэҕитий? Бу комплекснай көрүҥҥэ наһаа элбэх дии. Эттэн элбэх биһин оттон наһаа барытыгар кыттыбаппыт. Тат киисэр көрүҥнэбитигэр команданы туруораммыт кэлэ сатыыбыт. Ону таһынан оттон бу маска кыттааччы гиирэҕэ уонна ити домат, хаахымаат инник көрөммүт кыттабыт. Хапсаҕайга булаттан бу уолаттар эмиэ уолаттарым спортсменнар оттон хапсаҕайга командата туруоруоххайын дииллэр. Ото хапсаҕайга наһаа кыттааччы суох этэ бу иннинэ. Оттон кэлэн нэдиэлэ хадара команданы туруоран көрүөхпүт. Онон туох баарбытына эмиэ киирсэн көрүөх буоллаа дии. Дьэ Александр Валерьевичка махтал буолуохтун уонна эһи командаҕытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. 85 киилэҕэ 6 уонна аста Артем, Артем Романов, дьэ Артем Романов үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Аха. Дьэ бу эн 85 киилэҕэ 6 уонна астын. Онтон халгыы анньар туруктаах этиҥ дуо? Аттан Дашаттан тохтоотоҕум бэ это бэйэм тохтоон ханным быдьа. Пока дьарык улахан дьарык суох. Билиҥҥи турган трамвалаах дьаанды чоно. Ата санным кэлдик моһуура. Бу бэйэн эн Манчаары чемпиона болар буллаҕын дии. Онно Манчаарыга эн хастан ньыбыккыный? Онто онно 30 кило киирэнэ күрэхтэһии. Онно хеттон хеттон биирдэ хеттон биэстэ да он сыллахха. Бэйэн отон гиренэн хаһаҥҥытан дьарыктанаҕыный? Гире оттон үөрэхпин бүтэрэн, манна үлэлии кэлэн баран иккитин чугун сыллаахтан дьарыктана хаалаабытым. Акаар Бүдүр Бүдүрүбүстэн тренер дээдим. Кини хаалтытынан дьарыктанан кэллэҕим. Ча, Артем, мен билигин рывокка киисээҕин. Киисэ. Аха. Сөп эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Кытаат. Бу 85 киилэттэн үөһээ анньыбыт Константин биир эмиэ үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүт Константин үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Дьээн бу 85 киилэттэн үөһээҕэ хастастыгыный бүгүҥҥү күрэххэ? Мин бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ бэһин толчук оҥордум бастакы көрүҥҥэ. Оннотон иккис көрүҥҥэ сотору үлэлии киирэбит рывок көрүҥэр. Онно бэлэмнэнэн тураҕын? Онно бэлэмнэнэр. Ата бэйэм буоллаҕына бу гиирэнэн хаһаҥҥытан дьарыктанаҕыный? Мин гиирэҕэ 11 кылааска сылдьан көрбүтүм. 11 бүтэрээри сылдьан. Ол Манчаары ыһылата көтөн чубаҥһытта. Онтон дьарыктан Виталий Михайлович эмиэ бу комплекснай спартакиадаттан хаалаабытым. Бастакы күрэхтэһии манна сразу оҕолорго онно кэлэн күрэхтэһэн бараммыт Виталий дьарыктаан хаалаабыта Виталий Михайлович. Вот. Хаамай бэйэн үчүгэй көрдөрүүн, оттон максимально хастан ньаһдьыбыккын? Үчүгэй көрдөрүүм Биһи эр дьоннор 32 килоҕынан киирсэбит. Онно толчокка үчүгэй көрдөрүүм 101 толчок. 101 толчок. Рывокка буллаҕына 105 рывок. Ото бу гиирэнэн эн олох биллэн туран бэйэн ис искитэн баҕаран туран дьарыктанан онтон бу гиирэ спордугар осынан киһи туга туох нааданый гиирэннэргэ техниката Атын любой көрүҥҥэ бастатан туран техника техникатын оҥоруоххун наада. Уонна гиирэ спорда туох оҕус цикличный монотонный оҕус спорт ол иһин онно тулуур наада. Тулуур уонна туох оҕус буолуоххун наада. Холобур хапсаҕайга эн түргэн иһин киирсиилэр буоллаҕа дии. Манна буоллаҕына аа-дьуо ыксаабакка размеренно киирсиэххин наада холобура. 10 мүнүүтэ бэриллэр толчокка, рывокка эмиэ 10 мүнүүтэ. Ол бириэмэни туһанан үлэлиэххин наада. Холобур, аһарах эрдэ ыксаатаххына быстан хаалаҕын. Уонна хитэр үлэлээмиэххин холобур. Ото сүрүнэ үчүгэйдик тыыныахха наада буолар буолла да? Тот тыыныы туох халгыҥын тыыныы үчүгэйдик дьарыктыаххын наада. Киһи тыына сырдаан быстар темпаларга холобура. Ону үчүгэйдик хатаатахха да результат кэлэр. Дьэ Константиҥҥа махтал буолуохтун, ситиһиини баҕарабын.